Min ko innde an nden ko Alpha Keita. Mi ƴetti konngol ɗo, na innde an tun, parce que min tun gaynata fus, ko innde jama on e innde Lagine fof, e innde Fuuta Jalon fof mi ƴetti, si mi ƴette konngol ko telema ɗum ɗon. Mi selinke noddirgal Alhaji Alseni. Alhaji Alseni, ɓe yewti hannde, ɓe ɓenni men haqqille. Wonde honno men wonta neene gooto, baaba gooto, noone gooto e miran gooto. Fuuta, honno Fuuta woni huunde wootere. Parce que men anndi jooni e nder Fuuta on, haalaaji ɗin ɗuuɗi. Woɓɓe yo sansu leñƴi. Woɓɓe no Kamara wona Jallo, woɓɓe Bari wona Soso maa goɗɗum goo. Fuuta Jalon ko Fuuta Jalon. Ko neene gooto, baaba gooto, ko en fottu. Donc, Alhaji en maaki ɗon jooni. Men no nultaaɓe ɓen fof hannde. Men woni ɗon missionnaire. Kala ko woni ɗon, o woni nulaaɗo. Yo hewtin ka famille makko, yo hewtin ka quartier makko, yo hewtin ka sous-préfecture makko, e ka district makko, wonde nder Fuuta on jooni, ko feƴƴi kon feƴƴi à partir d'aujourd'hui, ko en woni huunde wootere, wowlen haala wooto, won miijoɗen huunde wootere fii développement Fuuta on. Parce que hankin nun, a, si nama an ko a Jallo, a, min ko mi Bari, a ko a Kante, a ko a Keita, a ko a Sidibe, a waɗaama goɗɗum goo. A innama honno goɗɗum goo. Jooni ɗum feƴƴi. Ko woni kon hankin ko hanki, hannde ko woni hanki. Hannde woni hannde, alhamdulillahi rabbil alamin, Allah e haqqille moƴƴe, El Hadji Alseni Bari. Ko jooni annde ko jogi kon jooni, honno Fuuta fof wonta neene gooto, baaba gooto. Honno Fuuta développorto, ko ɗum woni haqqille maɓɓe enen, ko ɗum woni souci maɓɓe en, ko ɗum ɓe noddi men, ɓe nuli men, wonde men kala yaaka mum, kala woni nulaaɗo. Yo hewtin konngol maɓɓe ngol e nder famille mon, e nder section makko, e nder district mon, e région mum on, fii no wone neene gooto, baaba gooto, no jogitoron fii développement. Kala heƴa miijo moƴƴo. Hara wonaa miijo ko sennaten, ko miijo ko moƴƴinta men. C'est-à-dire l'union du Fouta Djallon. Pour le développement du Fouta et pour la paix du Fouta. C'est le souci de El Hadj Alseni Bari. Il appelle tous les citoyens et citoyennes, les fils et les filles du Fouta, d'être unis, d'être une famille. La famille nationale de Fouta. La famille qui n'a pas de distinction. La famille qui n'a pas de nom. On dit que le nom ne fait pas l'homme. L'homme se définit par son engagement, par sa volonté, par sa sociabilité, par son rendement social. La valeur de l'homme, c'est le rendement social. Il faut qu'on soit utile à nous, à nos parents, à nos frères, à tout le monde. Le développement, c'est pas à Conakry, c'est à l'intérieur. Quand moi je suis là, il faut que ce que j'ai comme connaissance, comme capacité intellectuelle, sociale et tout ça, que je puisse transmettre à mes parents, à mes frères, à mes vieilles, à mes grands-parents qui sont là-bas. Donc le développement, c'est pas qu'on, il faut pas qu'on oublie nos parents. Il ne faut pas qu'on utilise l'exode rural, abandonner les villages, les hameaux pour venir s'installer à Conakry, oublier ce qu'il faut là-bas. Il faut que chacun soit missionnaire, chacun soit délégué pour être chez lui, afin que nous soyons même père, même mère et qu'on parle le même langage. Donc, je vous remercie.